Let's go. ¡Producción! ¡Producción! Mientras tanto... Una hora después... Let's go. 2 horas después... Let's go. Lo intentamos. Let's go. 3 horas después... ¿Puedes hacerlo de una vez? Se me terminaron los carteles. Let's go.
Cortes comerciales. No, ¿qué? ¡No! ¡Pero que ven mis oídos, mano! ¡No lo puedo creer! Agradecido con el de arriba. Let's go. En ese momento, Cell sintió el verdadero terror. Oh no. Oh no. Estoy feliz y enojado. Let's go. ¿Siguen aquí? ¿Ya se acabó? Váyanse a casa.